pasu-pasu Tuhani Untuk pasata dirimu Tuhani satu regalumu Jamonti hatari Tuhani Naporani Naporani Natua Tuami Pasu-pasu, di pasu-pasu Tuhani Untuk pasata dirimu Tuhani satu regalumu Jamonti hatari Tuhani Naporani Naporani Natua Tuami Jamonti hatari Tuhani Naporani Naporani Natua Tuami
Gue yang tahu sama tahu sama dulu dah. Itu ada sebab kalau pernikahan kan dia ini. Nah orang yang suatu ini, yang pun anak tu guru, karena yang macam pas pasat itu, apa mana pun kerja kosong. Atau macam mana lagi, ada orang yang urus sangat ini, anak penani, karena gue jadi bukan kerja atau nina ada lejuan bunyi itu warna itu kemudian kemudian makasih Tuhan agar seorang sendiri yang terdapat kasih tolong ram orang semasa tolong Tuhan kita mulai akan maribu nanti anak mungkin asalnya kan amin. Acara pangasumasun Pardonga Saripeon Jumulo Mahita Amang Inang Martangiang di Bagasan Rohat Hadid. Amin. Sapuji ma Tuhatta Makite Bukwete nomor 125 ayat 1 ayat 2. Di Bagasan goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia. Amen. Martangiang mahita ale debata amanamina di Banua Gijang hodona mangaturhon pardongas saripeoni di hami manusia asaga bisa daging ale Tuhan di ida hodo hamina jojjong di jolong mangido asini roham dohot pasu-pasum tu anak dohot boru ni huriamon nanaing pasaukton pardongas saripeos sadarion ale to di perbadian sodangi jala uluhom manasida asa siana mamuka saat ro di ujung ni parsaripeon nasida asa dirahuti kolong dame dohot las ni roha say tangihom matang yang namion ale Tuhan di Bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluaan. Amin.
Tangiang nami sada dua tun. Tangiang nami mari hamuna amasaripe dituhani Tuhata Yesus masih parmahan kadi oloan toto dingolumi maras niroha kita sudena memuji Tuhan nama pahitahon manang namasa manang sonampe Tuhan Yesus pasang hat ngolumi di pasu-pasu Tuhan Yesus amuna dua sadario sayunan lupa pasahat diri Tuhan Yesus sigong ngolumi asa tunggale riris nang anak nang dohot boru lehonon ni Tuhani nang dohot boru siganu pari pasahaton matuho tujolon yang kita aliamang pardenggap basa sadarion rodo hami tuadupa mangido asi dot polong ni roham terlumobi secara khusus yanakomu ale Tuhan dison naaneng majalo pamasu-masuon pardongas saripeo nagabe ujahat dinasida gabe sulu-sulu di rohana sida hatam nabadiaya le Tuhan lehom madihami todi porbadiani
na manugu kami mangatusi hatami di bagasan rohanami nang dohot di pikiran nami. Marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiakan Tuhan. Amin. Damang dainang Kuriana hinaholongan talumobi tu amang armento manulang dohot inang tanana buru siagian hata ni debata kita nagabe ujahan jala sulu-sulu dorohamuna amang inang ima hubain di belangkung naon Filipi 2 ayat 2 imana ayat na upilit walak damang songnom ma hatani debata goi hamuma halalasni rohakon sadama parpuhamu kamu sadama haholongan muna saroha sapikiran ma kamu ima akan dibata nakaning idokon sadama parpo roha kamu sadama haholongan muna saroha sapikiran ma kamu. Dalam bahasa Indonesianya dikatakan bahwa kita setia sekata, satu dalam kasih, sehati dan sepikiran. 4. Naopatomma nagabe sebagai dasar tuamang tuinang dalam rangka menjalani kehidupan yang baru sebagai keluarga yang berbahagia. Molo tadigi nak kaningan hatani debatai na opati ima unsur sebagai tubuh Kristus. Di dalam tubuh Kristus sadama kaholonganna sapikiran. Jadi ima dasar Tuhanmu amak inang hatani debatai di bagasan plastiro. Jadi molo bahasa tu pernikahan pamasu-masuon pardonga saripeo selalu berkata talingo sada dan dua bit. Ay jod do sering tabigi jamita taringo tu pamasu-masuon pardonga saripeo selalu berbicara satu. Seia, sekata, selalu berbicara sada. Dua dari sada. Menjadi satu daging. Idobahenna sebagai pengantar muamang dot inang narai nunga sebagai pengantar bagi waktu amang dot inang tentang sipatu dotika molo dingot tal amang do inang dotika molo tidak sejalan akan susah dalam menjalani suatu hubungan pernikahan. Molo sada songo pengantar sinarai sada pacus sada sepatu tika lama-lama akan keram pakna dalam perjalanan dan akan menjadi lumpuh dan makhluknya. Ima sebagai tujuan pernikahan satu tujuan, satu pikiran,
Molodang domu pikiran ni damang, pikiran lainang pasti akan susah untuk ke depannya. Hidup bahenna molodang sada sipata saya adong didokon. Suami maunya ini, istri maunya ini. Berbeda-beda. Jadi ditiki amang konseling pranika auto manang 3 halak. Ujuk pangido 3 halak ale molo diledongon dak kedo peubat konseling pranika. Sebelum menikah adong bimbingan manang 3 kali sebenarnya. Usukuni do tuaha mahamuna amang inang manguli niku. Jadi godang ma alus nasida na sampai mabain au agak geleng-geleng kepala. Ya adong madokon alani bisa tersalurkan nafsu inna. Pokoknya tahe pikirku. Abisi adong musena mengalusi ima alagabe geleng-geleng kepala o mungkin ima jo sebatas parbinotoanna. Adong musena madokon asa berketurunan amang nah ima dasar nasida menikah. Adong ma beberapa alasan nasida tujuan untuk menikah. Jadi husukom mamuse molo so marianako kamuna amang inang bohama apakah tercapai tujuan pernikahan muna sip nasida ala alusna asa marianako. Jadi sonari damang doktainang dasar dihamuna tujuan pernikahanon kolasa dadu alani holong pasti positif. Dan adong alasan asing selain alani holong. Holong munai amang inang di padomu di bagasan pernikahan yang disatukan oleh Allah. Ima tujuan dot alasan muna amang inang menikah. Alana gudang do hujud pangi berbagai alasan nama bahen pernikahan itu tidak menjadi sesuatu yang baik songon manguli manang muli alani umur ala tuntutan orang tua doakan nasi. Jadi sebagai unsur paksaan, gak dipaksa nomor keluarga amang inang. Jadi segala sesuatu yang dipaksakan itu tidak baik damang dokternya. Gabe sera naroko di Portibium mai ganupari merbedai bapak nyucok manang umak ni butet bajo kopi i besediri mak saya rasa ini selalu ada pertengkaran ketika yang namanya tidak ada sejalan dan bertemu. Mungkin ya amang naso diboto hamuna dona menjalani pernikahan non ala naso iboto amang dope madalani ida ido pen nagabe ido kamang si songoni ikos sabar ikos songonon amang maju madalani ala naso manguli dope amang. Nah, memang sebagai pendeta menikah atau belum menikah tetap mengajari yang sebagai seharusnya. Kali ibu atau manang inang dison molo dijabu nyaman dope molo dijabu rak dot amatta makin nyaman atau makin stres pasti ya boy mah dia lusi amang roti nang ibagasar roha. Jadi ala puluhan tahun pengalaman menikah, boy dot kondisi punamang roti. Tadi waktu nakan. Jadi ima na paduaron damang dok dainang na
mar keluargaon jala napatuluhon alani holo kita pasti do kita bercermin kepada Kristus. Adong ma sada mungkin nga sering dibagi ala amang do inang ilustrasi songon molo diledongot sering do kapiting lewat amang ina kapiting lewat molo taganggu-ganggu kan gana pasti mangampe molo kapiting ngajingar pas mulu nadiak kabilau tapar miami pakai hau pasti di hapi tiba na dipakai tangan nek pas alani muruk na kapitingon alani muruk na amang inang jadi boy datok tapar miami daguan ma ahon kapitingo pakai hau tabay matu api gabi kepiting bakar mah gabi kepiting bakar ala nakadingani tapar miami ibana muruk pes alani muruk na dang tar ajon ibana berohana muruk ibana di hapi ibana matorus ahon hawon tinggal mengangkat nama tu api asa mabakar kapiting. Jadi masih ada pelajaran di sini. Ketika kita tidak melepaskan amarah, kita akan menuju kepada kehancuran dan mangdok. Ala nasa olo datang di palua kapitingi hawi idu bainna gabe boy tabuan ibana tua tabakar ibana gabe kepiting bakar ale molo di palua kepitingi dong pasti dia akan selamat sarupa mai songon roha naso denggat dia matai amang untuk merawat hubungan kita perlu melepaskan yang namanya kemarahan. Jadi ima sebagai gambaran amang inang ahadonai jami tau namang patitai taring waktu amuna mulai sukun alat amang inang na ya tau namangi taring waktu kapiting do kapiting na mencengkram kayu karena tidak melepas maka akan menuju kehancuran. Jalan musik amang inang untuk menjalani yang namanya kehidupan yang baru amang inang selalu dong adong tantang wilala moloi suku namang inang dison nanunga puluhan tahun tidak ada keluarga yang baik-baik saja pasti selalu ada pertengkaran alih buasa pertengkaran itu bisa selesai karena ada salah satu di antara kita yang bisa mengalah positif hidup bahenna adong 3 minggu na salpu jamita piguna salpu J sama dengan J sama dengan J D tambah J sama dengan J ale molo J tambah dengan D sama dengan D jala D tambah D sama dengan SB secara nomor matematika maju amang inang J tambah J adalah patanna amang inang jahat tambah nina jahat sama dengan jahat molo D tambah dengan J denggan na denggan do na tabay ale di balos do na jahat do pangalahnya
Ale molo J tabade sama dengan D. Molo naja di bait jol matu kita. Ale boy nadinggan tabait tu ikana sama dengan nadinggan. Ale molo D tabade sama dengan SB. Lapatanna nadinggan do nadinggan sama dengan SB sudah biasa. Sudah biasa. Kalau naparja P diulang nadinggan do nadinggan itu sudah biasa. Jadi sian hatai nakalingan buy tabereng tudamang do dainang dison hatai madongkon kolongi bisa membuat menutup kekurangan. Unangan non tu ke depan. Amang inang pasti selalu telepon tu ke depan. So dia perkembangan ni amang do inang iso. Selalu pasti bersyukur. Na ise na pasu-pasu. Jadi molo ise na pasu-pasu selalu dului dalam arti boima tadok dalam hal yang tawas. Unang sape tu ke depan didokon inang manang amang disong dang cocok kami amang pandita dang cocok kape kami na amang inang musay songoni adang tolak pu tu borusya gini jingar HP contoh na contoh do na man dang tolak pu HP dohot si manunangi oma ya lusi oma na yung musay imada Davido pabada-bada utong. Jadi boy madohonon ketika orang tua melihat anaknya mungkin asiroh anak alana piga-piga saya dong dohunjuk pangi si songoni pelayanan amang inang sebuah hubungan rumah tangga. Justru yang meretakkan hubungannya adalah orang tua itu sendiri. Alai dok konibana, songod dia do helaman inong imada itu na. Kita baca itu so ni kayak ala asia orang tu boruna alai besong ni contoh na. Molo adong hakurangan ni inangon amat. Tangek konom mudo iban. Ale Tuhan pargugoyaw mangadopi boru siagyana. Nangpe jingari bana kolan nareteng ganuk ari Tuhan palabok ma rohani. Nangpe idang tuaman. Ale Tuhan pargugoyaw taubama rohani bapak ni si tokoh contoh nak asa mubay ba. Jadi tidak ada kata menyerah di dalam berkeluarga amat dan dasarnya cuma satu kolong sinak kaningani sama hilang. Jadi betul-betul sangat penting. Molonga adong kolong pasti sudah ada keterbukaan. Pasti ya kadong makaporsiai. Jalan tak terbuka. Dan banyak hal yang lain. Ale porsia do diamang do dihina. Lam ringgas mertanian, lam ringgas salutna, molo berkeluarga amang do inang. Ya, boy martani yang rapang, jabu di kamar buat panasin. Jadi itu bisa membuat amang dan juga inang lebih lega dalam melakukan hubungan masuk pada masa itu. Jalan terakhir sama inang. Bahasa satu daging
amangina ison adalah bahasa aku adalah dia, dia adalah aku. Jodoh di dalam suatu hubungan keluarga ada kekerasan amangina. Kali posya doa dan siulam niamang sisongoni dan siulam ningina sisongoni dalam berkeluarga. Sering udah popi, adong mana dipukul, adong mana dipastab, doakan nasi. Yang terang-terang matong amang. Ya. Jelape di beberapa pengalaman pelayanan, asidoroha sifata. Asidoroha sifata. Edo bahenna didokon si matuanai imada dan nagabi padame. Ala asirohan. Jadi tu amang dotu inang ditikki misalnya di aciti amang inango berarti mengaciti amang sendiri deh. Ala ngabagian ni amang inango. Jala inangope mulu dimuruki manang dia citi rohani amang berarti nama ngaciti rohani inang. Karena aku adalah dia, dia adalah aku. Nah, 5P amang inang bisa diulang amang di tengah-tengah keluarga. Wilala nga masay dengan saluka. Jala muladong akad kekurangan. Punak kita gengsi. Muladong kekurangan. Muludak tago contoh si pangalan mangalupay nang mulag tago. Ya harus niakuan kekurangan. Unang sampai mo kita ida buhalo ko bimon papaket tu contohnya hal-hal yang sepele dan contohnya. Hal-hal yang sepele. Ala memang sampai sadarion ya memang mulu pengalaman berkeluarga dan ada gopiang gua. Ale mulu pengalaman mardongan-dongan lalu di 4 tahun. Jauh mengakui kekurangan sangat penting. Ala inang dot amang pe dan malaikat tidak malaikat yang bisa melakukan pekerjaan dengan sempurna. Jikalau ada kekurangan dari istri kita, itu adalah kekurangan kita. Akurangat tadui amang inang molo inatata songonon, amatata songonon. Jadi ay gudang do memang 3 songoni dihatai amat tanah di halak, jual ni halak. Ay songonod do perjabuin na sono ditik kita kebuah hahurangan ni inakta berarti itu kita sudah sedang menunjukkan kekurangan kita. Kira-kira songonima mudah-mudahan J ditambah D sama dengan D. Na jahat P, na kurang P, na di baik pasangan tabalos may do tinggal sama dengan tinggal. Nomor 2 ima nautigi hatan tibata jala yasbiaksa. Amin. Barkangnya. Ale tu hati bata nunga di pasar na poso mali Tuhan barita nauli sebagai ujahan tu keluarga manulang doho siagiat dison ale Tuhan di bata mati te ujahani lehong madihami roham mangulaw hatam kali Tuhan asa marurat tubuh jalan malparbue di rohanam mau lihat tema pasang kami tentang kali Tuhan di bata nang piale Tuhan lam tabay ma silas ni roha ada beon habisukon dohot secara khusus sami martangyak Tuhan
tu keluarga baru di sana oleh Tuhan. Homana mangaleon holong na siyak ko oleh Tuhan. Asa homana manguluhon keluarga nasida. Di bagasan orang nasida holo na paduguhon oleh Tuhan di bata. Jala homa Tuhan na mangalehot ku nasida akipasot dohot oleh Tuhan sudina narikot ku plan nasida tarlumobi tabisukon daw mengatur parhepengon perekonomian doakan na perlu manang narikot di keluarga nasida sada marohanami Tuhan keluarga manulang keluarga siagian do saluhna keluarga bison ale Tuhan kasahaton tuado kamu nasida hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus matanyakan. Dihamu na dua na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga sadaro hamuna lau mardonga saripe. Dibaheni tangihot jala au kamu may bagasaro hamuna hatan ni debata taring uturuhut pardonga saripeon ni halak Kristen. Dung ditok pa debata jomay didokma. Dang jadi pujung jomay ubay ma di ibana sada pangurupina bahet donganna aku ni didok Tuhan Yesus ala ni tadi konon dibawa do amana dot inana atau podirina tu niolina naga besada daging do nasida na duai asa dada dua be nasida tung sada daging dungi didok Tuhan Yesus Kristus do ganu na paulakon na niolina yaso yalani permainan na pangalakkup say pangalakkup dona nang mabuat na sirahin atong na pinadomu ni debata dan jadi serangan ni colma tangyo kamuma na nidok ni hatan debata tu bawai kamu akka bawa haholong ni hamuma pardi utamu na be songo Kristus na makaholongi huriyai jala dilehod do dirina kumokopsa asa diparbadiai dungi songonod do hatan di debata tubur-burui dioloi akaparupuan ma bawa nabi songo pangului di Tuhani ay bawaido ulu di pardihutana songo Kristus ulu ni huriyai alani i ganu bawa iko makaholongi pardihutana songon ma dirina iko totong maroha paturehon majaga dohot na mangaramoti songot Tuhan Yesus na majaga do mangaramoti huriana akup ni ganung maburu-burui tomat jala porman marhabadiaw dot marasit tomat benget jala marhata na labok ay iko songnido buru-burui maradopop bawa nabi inorhon ni dihamuna dua iko totong maruja di hatan di debata jala totong martur niroha dohot atumanon marsiurupan dohot marsitangyangan pasiding ngolung siap pangalao na soture imagijang niroha hamurukon pergaguson akahata na koras dohot nasa rumang ni hajahaton bayan maholong niroha las niroha hadameon dohot roha ni marsi pasangapan ihutusi hok mahamu dito niroha nagabetad di parsare peomuna jalabay maholong nirohai
nagabe ihot di sude ulaon na dinggan. Alani hobbar tu hata ni debata nang binege muna. Nunga dia tu si hamu hata ni debata taringot turuhu ni pardongas sari peonis. Atong molo songoni alusi hamuma suku-sukunon. Dia do pani debata do dijolo ni huria na pungu dison. Tuamang na parjolo. Armento Manulla. Olo doho makajojoko dijolo ni debata na uboto sa luhut do dijolo ni dongan na pungu dison na dipangidorohamdo si Hanna borusyagian na ninirikmon gabe dongamu saripe. Olo doho makkaholongi ibana siyan nasa roham do mangulaw siyan nasa gugong. Olo doho marpangarengehon parangin na denggan rabdohot ibana. Olo doho mangaju-ngaju hagaleon na tungsura humurang parangena. Olo doho manugunogu ibana di bagasan holong do labas ni roha. Jalan na olo doho marpadan na sotupa. Paulahongmu manang tadikonongmu ibana. Paima disirang hamateap kamu sogot. Molo naung sada doroham. Manguloi salu nai alusima olo. Say dipargugoi Tuhani maaf. Namanukum maau doho diho ale inang Hanna boru siagian. Olo doho makajojoko di adopan ni debata. Doho dijolo ni akka dongan na pungu dison. Na dipangidorohamdo si Armento Manulla gabe sinodukmu. Olo doho makkaholongi ibana siyan nasa roham do mangulaon siyan nasa gugong. Jala olo doho marpadan mangaraduti pardongas sarepeongmu pabuah halak kristek ko. Olo doho makkaholongi ibana ditiki arsak ni roha parsarhiton kapogoson doho sitaonon jala naso tupa mahilolong manang tadikonommu ibana. Paima disirang hamateap kamu sogot. Molonong seda doroham mangoloi salu nai alusima. Olo say dipargugoi Tuhanima au. Saunari pahoton doho pamasu masuon. Nunga dibegihami sada rohamuna. Di padan naung hinatidak komuna dia do pani debata do dijolo ni huriaon. Atong masih leo tangas siamu mahamu pagua hot ni padan muna. Naposo ni debata doau nama buan hatana Tuhamu. Di bagasan guar ni debata ama dohot di bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan guar ni todi porbadia au madok Tuhamu. Na pinadomu di debata dan jadi sirangon ni colma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kamu. Di sodakot Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakot Tuhan debatama bohina Tuhamu jala di pasar homa damena tutodi munabi. Amin.
ni debata dihita nagabiujaan pasahatok peleat duadopan ni debata imasian surat Rom itu 12 ayat sada songonom ma hatan di debata na wapoi mahamu ali akadongan marhite-hite asini rohan di debata pasat tamuma daging muna bay pelean na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hada lautan hindi na marroha. Ale debata amanami na di banwa gidjang upat patok tami dos yan nasa rohanami hodo mual ni nasa o di basa ipasu-pasu do asini roha di mulunami rodo hami tujolom sumubahok pelean do amaloteon ni rohanami tuho jaloma pelean na pinasa ni huriam jala pasu-pasu mai baik panidangion parsauran do pakubasion di huriamon di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rahmanita martangiang ale amanami. Ale amanami dari berpijak, saya dipercayai Bapakmu, saya roh hadapanmu, saya sapa lompahan di dalam kosong lawan bijak. Dia mengatakan saya datang ke setiap hari, saya sama sanani sama persanani, di dosa di rohan dan berdosa pahami, gunakan itu hidup Tuhan tujuan, pada memahami siapa aku, ai kau dalam menghadapamu, doa gugur, roh dia sangat besar. Asini roha siat Tuhatta Yesus Kristus polong satia siat debata amata do parsauran nitod di porbadia ma na mangaramoti hamu saluhuna amen. Rodi dongas sapadan, ale-ale pariban nang dongas sautan. Mare
Assalamualaikum. Jumpa di ujung nih perjalanan, tangis sawit alam di parasiran, tunggu mos tangani marsi jalan, sudah tahen dan pun tarpahon. Binedek Tuhan, Hutoraho, Bohini sedang di rohaki, Duk soboy no tan lupahonan, Say jojo toro duni pikir, Dunia Adigan tohita boy majupa, olo majupa sepu masiholi. Saya rada sono nakit ko beri kakang Simona. Ido? Oh karo akang? Ini apa? Oh, ay bye. Sehat doa kakak. Jadi ala nang sa do pengantin. Mengenai demi tak sudah satuna. Jadi mau 50 masuk betul tuh so. Oras.